Uranım Manas. Terengine göz жеткиз, genenine söz жеткиz. Айгүл Ağlama. Madaniyat Tarih Til kanalında. Özündü bulak jermenen, özün görgön ermanaz, örtönüp geçün ermenen, ille kol menen, iri buyru jol menen, ileden aşkan zor menen, iri moyun toң menen, aşıp çıgıp alıptır, ayanbastan göpçirdi, basıp çıgıp alıptır, bar gayratı boyunda, taşıp çıgıp alıptır, aldındağın akula, ozduk gemirip, kara yer temminip, baştağıdan bugünde olup çığa berdele çoğ dümöke bugünde, ata jolup gana çığa berdelin. Hanım buldak betinde ok sakalı jaykalgan, aruluğu baykalgan, uzun sakal jaykalgan, buluktuğu baykalgan, ulgun koşoy kavulun, ay kölüne gevaytı, mınamınday devaytı, aylanayım batırıp, anıgın aytıp jatırım, görmegöndüm buçkağın, görüp çıgıp uçağın, kanı jatkan kakanga, boşası jatkan bakburga, ey kıyla kızık salalın, ölbegen yerde kalalı, ötüp ketken babanın çın namızını alalım. Kıyıqaq donayız olaylı, ölbegen yer olaylı, ötüp ketken babanın ararbağı dolaylı, aylanay erenim, elden çık verenim, jabala kol diyalı, galbu gel turalı, hazır kız Kıtayga akırıbay sunalı, Allaman duralı, argançan iş ıllalı, aylanay janaga erenin barına, elden çık berenin barına, jabala gel salgаны, жаңшабай алғаны, ey sebildi 184 verip alğandağı kızılır, ey kaşındağı 84 kaşalgan jalın ört, kambılır barına, kaltan çık bugünde angılır barına, jabala çık alıptır, aylanayın gök jaldar, emi jardan agana çıkıp alıptı. Gece günü arasan, gök bintirir sanmasan, 60 balban ermenen, tenlegeyi temmenen, şaygıldığı sermenen, kaptağanın görgünde, çaldığa gelse taytırı, anıkta fırrıp almağa, karanı gözgön ilginde, kaydekenin dilimde, alыс çanta bulgunda, anıkta ölüm kıldı koysuk hep, çetinen karıma koysuk hep, aldığa çıkıp gelse taytırı, kaynaneye kanlısın, kaygısının duysuk hep, geçegin güllenip, ölümüne düğlenip, 60 barba erkitip, argadan sennete, ağlarstan telkitip, yol bosandı gördüğünde, özdenesin soymakon hoşa geldin ısbayır, amin tüşörgana saldı da, götüm. Alardın anday taştaylı gayranının ganıkke, eni kamarının gana gitti da, eni baştaylı. Geçeginin elleke, çıngırıyla tırkırap, bunu doymuldu burkırap, saytiler tırkırap, tayturun arranın, anıkta verramay, çürüken tayturun, kullanıç bekbatın, ajaldan vur, ellalmay, akirette get almay, arküdüne dalganga, ormoşon dit almay, eneken antip burganda, amaladan burganda, bayan öykünde, tayturun, gecen gırıç, oyundan, geribenden, dolundan, vurulmadın nurçukta, olur aygan tumçukta, oykun ayku belletir, orguçağa verir.
Semmete daylanan jarıktık. Oşunda kulakka diyişip kuşup bırak bugünde. Oşunda tulparı kanatının da bilişim. Nurubek Talantbek ulunda. Semeteyдің talasқа gelişi. Tulpar minip kamçılap uzundan çıkan illevi görüktü otun жалындай қалған екен тамшылап ай батына сенмеңдің туралбаздары жаншындап ошо кезде семмеде баштагыдан олугуп азыркысын таласқа қалған екен жолугуп кабыландай чамынып кайптан акыл табылып жок жеринен батырга кең таласы кабылып күктүн белин чыркырап аша келген эмеспи аянбастан көп жерде баса келген эмеспи эки көзгө жаш алып сан санага маталып ташы келген эмеспи азыркысын байкасаң энесинен кеп уккан эс улгур таласка аман барып аман кел атаңан калган көп дүйнө аны ошондон алып кел айтып барып эгем аны ошондо салып кел бербес болсо тууганың тууганын көнүн кайтарбай туудан оозун айтарбай артуу көздөй кайтып кел дал ошондой деди эле аныктап туруп байкаса келтирип акыл чайкаса жаңгагы сайдын ташындай алмасын аттын башындай өрүктөрү муштумдай өлүкчө сонун ушундай адыр будур белгелеп адырма карп жер келет аскасы бийик тоо келет көктү сайга тоо келет ошо кезде байкасаң эскиси түшүп эсине аны ошондо семетей эми жашы мердиге бабамдан калган кең талас көрбөй кантип коеюн көрбөй жатып бүгүнкү каза жетип бул жерден өлбөй кантип коеюн бабадан калган кең талас көрүп турду көрдүңбү дене бою калтылдап арманга башы бек батып чөгүп турду көрдүңбү саанасын тутушка бөлүп турду көрдүңбү бөксө жагын караса үч кошойдун бөксөдө ар жагына барганда ак ыястын тушу бар бер жагына келгенде таластын башы жетиптер ишенбесең калайык бүгүн да барып жетип көр айланайын жанага эрендин баласы эмикисин карачы алды жакка келгенде таластын суутун ашыптыр эми тал башынан ашыптыр балада болсо семетей өзүнөн өзү күлөлүп көктү этип күлөлүп аны ошондо байкасаң энекем айткан кебеле ата кеңдин арбагы бүгүн тирүү бар болсо колдогону жар болсо өзү сүрөп алат деп аябай султан турбады аны ошондо жанагы карасаң агатына камчы бурду атына ошо кезде жанагы ак тұлпарын алкынтып атырылтып булкунтуп аяламга жулкунтуп буга боюн салды эле аны ошондо баланы кай берен 40 силтен колдо чунун барысы кыйшайганын капырай оңдо чунун барысы эми жабыла сүрөп алып жарагын темири кийгендер жалгыз саңга тийгендер пилтерисин кийгендер бири миңге тийгендер аянбастан бул күндө чуулап чыгып алыптыр кең таластын боюнда 18 миң аламда ата бабаң арбагы туулап чыгып алыптыр аны ошону көргөндө балада болсо барбактап ичүгөп дардактап кунап чыгып алыптыр аны ошондо жанагы сууга бушуу киргенде алды жакта кырчоро себилдүүсү 84 серп алган жагы кызыл өрт кайраттысы 84 кашылган жагы жалын өрт камырлердин барысы кагыш менен урушкан баңгелердин барысы акыл ойлоп иш кылган аңгылердин барысы бала сүрөп алышты жанагы манастан калган семеңди эми жабыла сүрөп алышты Баракелде. Мына кыска нуска тог